Nyamana mukjizat lo' maso' akal. Manabi maso' akal bânnè mukjizat nyamana. Keramat mukjizat nèka lakar lo' maso' akal. Ghi mangkana panjhennengngan pas adhâbu, "Engko' entar dâ' Bhângkalan satengnga jhâm." Ghi bânnè mukjizat nyamana, biyasa nèka. Ya, terkadang bodoh, lo' maso' akal. Moso' dâri Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa, terros naè' dâ' langngè' kapèng pètto', ditempuh dâlem sakejjhâ'. Lo' maso' akal lakara. Mangkana Isra Mi'raj ka'dinto termasuk mukjizatèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon maso' akal bânnè mukjizat. Nèka, bânnya' mukjizatèpon Kanjeng Nabi ka'dinto. Pernah Kanjeng Nabi ka'dinto astana nyombher aèng. Nèka bânnè sakalèyan ka'dinto. Astana Ghustè Kanjeng Nabi nèka nyombher aèng. Toman orèng-orèng sahabat nèka sè audhu sareng sè ngènom 70, antara 70 sareng 80, polowan toman. Astana Kanjeng Nabi nèka nyombher aèng. Lo' maso' akal, sè astana nyombher aèng. Nèka. Ghi toman Kanjeng Nabi ka'dinto astana nyombher aèng, sahabat sè ngènom sareng sè audhu 300 orèng. Ghi. Sekitar 300 orèng nèka padâ ngènom, padâ audhu dâri aèng sè nyombher dâri ghârighi'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lo' maso' akal. Bahkan dâlem hadis riwayatèpon Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, pernah sahabat ka'dinto, nah, pernah sahabat ka'dinto sè ngènom dâri aèng sè nyombher dâri ghârighi'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nèka 1005 nèka toman. Nèka hadis riwayat Jabir. Sahabat 1005. Ghâjâk orèng 1005 nèka sakolong nèng saponapa nèka? Lo' sampè' mungkin 1000 tèngghi. Oh, jhâu tèngghi. Pernah sahabat ka'dinto 1005 sahabat. Nèka padâ ngènom dâri aèng sè nyombher dâri ghârighi'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka lo' maso' akal, jhâ' aèng nyombher dâri ghârighi'. Bahkan para ulama adhâbu, aèng sè nyombher dâri ghârighi'èpon Kanjeng Nabi nèka palèng moljâna aèng alal itlaq, secara mutlak. Lebbi molja ètèmbhâng aèng Zamzam sè bâdâ neng Mekkah. Bahkan lebbi molja ètèmbhâng aèng sè bâdâ neng sowarghâ. Ghi' aèng sè bâdâ neng sowarghâ, ghi' molja'an aèng sè nyombher dâri ghârighi'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lo' maso' akal. Bân bânnya' peristiwa-peristiwa sè terjadi dâ' Kanjeng Nabi sè merupakan mukjizat nèka lo' maso' akal. Lo' maso' akal, manabi maso' akal nyamana bânnè mukjizat. Mangkana lo' maso' akal, Isra Mi'raj lo' maso' akal. Ghi. Mangkana bâdâ orèng sè ngangghuy akal ka'dinto adhâbu, Isra Mi'raj jiyâ bânnè ngangghuy bhâdhânna Kanjeng Nabi, bânnè. Isra Mi'raj jiyâ Kanjeng Nabi kèng neng mèmpè. Manabi neng mèmpè orèng kafir Quraisy ècarètaè mestè langsung parcajâ. Mangkana dhimèn bânnya' pengingkaran dâri orèng kafir Quraisy ka'dinto. Tatkala Kanjeng Nabi acarèta Isra Mi'raj, orèng kafir Quraisy nèka bânnya' sè ingkar. Anapa? Sabâb Isra Mi'raj ka'dinto bânnè namong mèmpè. Kanjeng Nabi berangkat dâ' Masjidil Aqsa terros dâ' langngè' kapèng pètto' ngangghuy bhâdhânna sareng errohna. Èngghi dhi'-odi' biyasa ka'dinto. Nèka Isra Mi'raj mukjizatèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi lo' maso' akal. Lakar nèka mukjizat Isra Mi'raj ka'dinto mukjizat. Ghi bânnya' sè lo' maso' akal di antarana polè. Mukjizat Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi nèka bânnya' dhimèn aparèng berita. Bhârâng ghi' lo' terjadi sareng Ghustè Nabbhi, lè ècarèta'aghi, lè ècarèta'aghi. Ghi nèka abdhina bhâkal abherri'na duwâ' saos. Ghi. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi songkan. Kanjeng Nabi songkan pas sèdhâ. Kanjeng Nabi manggil putrina sè anyama Siti Fatimah radhiyallahu anha. "Ding, jhâ' kana', Ding." Rabu Siti Fatimah. Kanjeng Nabi songkan, songkan pas sèdhâ nèka. Lahir Siti Fatimah sareng Ghustè Nabi. Èkoto'è. Èto'-koto'è. Lah nèka Siti Fatimah langsung molar. Langsung molar. Langsung molar Siti Fatimah langsung nangès. Akhèr sareng Kanjeng Nabi èkoto'è polè. Siti Fatimah nèka èkoto'è. Lah nèka pas langsung aghellâ'. Ghi' buru molar, langsung aghellâ'. Dhâddhi Siti Aisyah, Siti Aisyah nèka rajina, rajina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Merasa heran Siti Aisyah, "Loh, cè' heranna, jhâ' ghi' buru nangès langsung aghellâ', marghâna èkoto'è Kanjeng Nabi." Akhèr Siti Aisyah atanya dâ' Siti Fatimah, "Fatimah, ghi' buru Kanjeng Nabi rè to'-koto' apa dâ' abâ'? To'-koto' apa ghi' buru Kanjeng Nabi dâ' abâ'?" Èjâwâb sareng Siti Fatimah, "Kaulâ lo' bhâkal nyebbarraghina rahasiana Kanjeng Nabi." Rahasia nèka. "Kaulâ lo' bhâkal nyebbarraghina rahasiana Kanjeng Nabi. Samponna ka'dinto lo' abit." Kanjeng Nabi tinggal dhunnya. Kanjeng Nabi tinggal dhunnya. Samponna Kanjeng Nabi tinggal dhunnya, Siti Aisyah atanya polè dâ' Siti Fatimah. "Fatimah, lambâ' rowa Kanjeng Nabi to'-koto' apa rowa? To'-koto' apa Kanjeng Nabi? Èkoto'è partama abâ'na nangès. Sanèkoto'è polè pas aghellâ'. To'-koto' apa Kanjeng Nabi?" Pas èjâwâb sareng Siti Fatimah, "Samangkèn rèng Kanjeng Nabi la sèdhâ, kaulâ acarèta." Ca'èpon Siti Fatimah, "Kaulâ acarèta. Kanjeng Nabi to'-koto' partama akoto' dâ' dhân kaulâ. Bhing, engko', Bhing, bhâkal matèya neng tang sakè' satèya rè. Engko', Bhing, bhâkal matèya neng tang sakè' satèya," ca'èpon Kanjeng Nabi. Mangkana Siti Fatimah langsung molar. Soalla apèsa'a sareng abâna. "Adhu, berarti engko' apèsa'a bi' tang abâ." Molar Siti Fatimah ka'dinto. Dhâddhi, to'-koto' partama Kanjeng Nabi abâlâ, "Bhing, engko' bi' Pangèran èpamatèya dâlem tang sakè' satèya, Bhing." Akhèrra molar Siti Fatimah. Pas èkoto'è polè sareng Kanjeng Nabi. To'-koto' sè nomer duwâ', ca'èpon Siti Fatimah, "Tang abâ abâlâ, Kanjeng Nabi abâlâ. Jhâ' marèna engko', Bhing, tinggal dhunnya. Pasabbhâr, Bhing, abâ'na, Bhing. Dhâggi' marè engko', Bhing, marè engko' tinggal dhunnya, pas menyusul abâ'na, Bhing." Ca'èpon Kanjeng Nabi dâ' Siti Fatimah. Pas menyusul abâ'na, Bhing. Ghi. Lastarè Kanjeng Nabi pas Siti Fatimah. Lho, nèka Siti Fatimah bhunga. Berarti engko' apèsa bi' tang abâ lo' abit engko'. Sakejjhâ' aghi' tang engko' matè. Rèng Siti Fatimah yakin dâ' Ghustè Allah, èbâlâi kadhi nèka bhunga ghellâ'. Ghi. Laèn sareng abdhi sareng panjhennengngan. Ghâdhuwân rèng seppo, umpamana pabâlâ. Dhâggi' marè engko' paèdhâ coma matè. Apa sossa nèka? Siti Fatimah nèka bhunga. Dhâddhi ca'èpon abâ, lastarè abâ nèka pas kaulâ tinggal dhunnya. Bhunga Siti Fatimah. Ternyata lerres dhâbuèpon Kanjeng Nabi, saamponna Ghustè Kanjeng Nabi tinggal dhunnya, 6 bulân aghi' lo' sampè' sataon. Siti Fatimah nyosol Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka. Dhâddhi nèka mukjizat, onèng dâ' bhârâng ghi' lo' terjadi. Kanjeng Nabi onèng polana. Ghi, Kanjeng Nabi adhâbu dâ' rajina kabbhi. Kanjeng Nabi adhâbu dâ' rajina, "Torè," ca'èpon Kanjeng Nabi, "dhâggi' dâri adâ' kabbhi, dâri tang binè' abâ'na kabbhi rè, sè palèng lanjhâng tanangnga sè matè kaadâ'," ca'èpon Kanjeng Nabi. Rajina èdhâbuwi sè ka'dinto. "Sè palèng lanjhâng tanangnga dâri abâ'na kabbhi sè matè kaadâ'." "Asra'ukunna yadan. Asra'ukunna lahaqan bi," ca'èpon Kanjeng Nabi. "Sè palèng lanjhâng tanangnga dâri abâ'na kabbhi, sè bhâkal nyosol engko' kaadâ'," ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Akhèrra napa rajina Kanjeng Nabi? Ngokor kabbhi tanangnga èokor. Èokor. Ternyata palèng lanjhâng tanangnga ka'dinto Rajina Ghustè Nabbhi sè anyama Zainab. Lah, ternyata lerres. Dhâri rajina Ghustè Kanjeng Nabbhi sadhâjâ, sè tinggal dhunnya kaadâ', sè nyosol Kanjeng Nabbhi kaadâ', ka'dinto Siti Zainab radhiyallahu anha. Nèka. Nèka mukjizat. Dhâddhi ghi' lo' terjadi, Kanjeng Nabbhi la adhâbu urusan matè. Nèka kan masalah gaib ka'dinto. Wah, nèka Kanjeng Nabbhi nèka nabbhina Ghustè Allah. Kènè' kacarèta'aghi ghi' mukjizat Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi aperrang. Bâkto aperrang Kanjeng Nabbhi, bâdâ sèttong sahabat cè' dâwâdhâ mon aperrang. Hebat mon aperrang. Adâ' bânnya' ngèrèng kafir. Akhèrra sahabat laèn arasan, "Adhu, si Fulan roh cè' jhâgona mon aperrang, ya ontong bâdâ si Fulan, kodhu. Ontong bâdâ si Fulan." Nèka sèttong sahabat nèka cè' nemmenna mon aperrang, adâ' bânnya' ngèrèng kafir. Èyalem sareng sahabat sè laèn. Pas Kanjeng Nabbhi adhâbu, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Sa'-kasa', ya. Sa'-kasa'. Si Fulan jâ ahli naraka jâ." Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Innahu min ahlin nar, si Fulan jâ ahli naraka." Akhèrra sahabat ka'dinto ghetton, "Loh, moso' jâ' aperrang matèngghi aghâmana Ghustè Allah, semangat, ternyata ècap ahli naraka." Akhèrra bâdâ sala sèttongnga sahabat sè kancana sè ècap ahli naraka nèka adhâbu, "Engko' kancana, ètoro'a bunte' bi' engko'. Ètoro'a bunte' bi' engko' tang kanca jâ." Akhèrra ètoro' bunte'. Mon pa' kamana ètoro' bunte', sèttong bâkto pas sahabat sè ècap ahli naraka nèka loka. Saamponna loka, pas lo' sabbhâr pabunuh diri. Pabunuh diri. Mon matè orèng bunuh diri, maso' naraka. Lah nèka sahabat sè noro' bunte' nè, akhèrra langsung entar ka Kanjeng Nabbhi. "Kanjeng Nabbhi, asyhadu annaka Rasulullah." "Kanjeng Nabbhi, asyhadu annaka Rasulullah." Abdhina nyaksè'è jâ' ajunan nèka otossa Ghustè Allah, Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Bâdâ apa? Bâdâ apa, yu, bâdâ apa?" "Anu, Kanjeng Nabbhi, si Fulan nè, sè gawat mon aperrang adâ' bânnya' ngèrèng kafir, sè ca'èpon ajunan nèka ahli naraka, ternyata lerres. Nèka loka, Kanjeng Nabbhi, pabunuh diri." Lho, nèka. Kanjeng Nabbhi onèng pola. Nèka Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj ka'dinto merupakan mukjizat dhâri Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi ka'dinto napa? Kanjeng Nabbhi èpanggil sareng Ghustè Allah dâ' langngè' kapèng pètto' kaangghuy membawa misi, nyambi tugas, nyambi amanat sè aropa solat.